Nyob zoo ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no kuv los hais ob peb lo lus xa mus rau tus uas tij laug Rhawv Lauj los yog hais tias lub npe tshiab tam sim no hu hais tias Yeeb Tsim Lauj, nyob rau lub xeev Xeem Las. Yog leej twg pom kuv zaj video no lawm ces thov muab xa mus rau txhua txhua tus tib neeg kom uas tij laug Rhawv thiaj li pom na. Yog leej twg pom ces thov xa mus rau tij laug Rhawv thiab, kom tij laug Rhawv thiaj li pom kuv ob peb lo lus kuv hais xa tuaj mus rau tij laug Rhawv na. Uas nyob zoo na tij laug Rhawv na, hnub no kuv los hais ob peb lo lus uas xa tuaj rau koj. Uas koj yog ib tug tib neeg uas muaj hmoo tshaj, koj yog tus tib neeg uas muaj hmoo tshaj na. Ib zaug no koj yog ib tug tib neeg uas muaj suab nrov npe na. Leej twg pom koj leej twg kuj nyiam koj na. Leej twg pom koj leej twg kuj caum koj na. Uas txhua txhua tus tib neeg leej twg kuj nyiam koj, leej twg kuj hlub koj, twg kuj xav saib koj, twg kuj xav pom koj, leej twg kuj xav tuaj caum koj saib, tuaj nrog koj tham pem na. Tus twg kuj nyiam koj na, tab sis tus ntxub koj kuj muaj, tus thuam koj kuj muaj, tus luag koj kuj muaj, tus hais li cas rau koj kuj muaj na. Txhua txhua lub teb chaws los yeej zoo li ntawd. Teb chaws sab nraud, teb chaws ntawm no, peb teb chaws Nyab Laj no kuj yeej ib yam. Tus nyiam koj kuj yeej muaj, tus ntxub koj kuj yeej muaj na. Kom koj nco ntsoov hais tias ua neej nyob tus phem yeej muaj, tus zoo yeej muaj. Muaj tus phem thiaj li muaj tus zoo thiab, muaj tus pluag thiaj muaj tus ntse thiab, muaj tus siab dawb thiaj muaj tus siab dub thiab, muaj tus siab zoo thiaj muaj tus siab tsis zoo thiab, muaj tus ntxub yus thiaj muaj tus los hlub yus thiab ua li na. Muaj tus nplua nuj los yeej muaj tus pluag ib yam nkaus li thiab ua li na. Nyob rau peb teb chaws no, tus ntxub koj kuj yeej muaj na, tiam sis tus hlub koj kuj yeej muaj na. Tiam sis tsis ua cas na, kom koj ua siab loj loj, siab tawv tawv li, yus txiv neej yawg lawm. Lawv txawm hais li cas rau yus, hais ua zaj ua ntxeev los yus tsis quav ntsej li na. Vim hais tias yus tsis tau ua li cas na, yus tsis tau ua txhaum rau leej twg na, txoj cai yus ua tsis tau txhaum leej twg, tsis tau ua txhaum leej twg, tsis ntshai na, tsis yuav quaj li na. Ua neej nyob yus tsis tau ua txhaum, ces lawv iab hiam yus xwb, yus tsis tau ntshai na. Koj nco ntsoov hais tias txawm hais tias lawv hais zaj, hais ua zaj ua ntxeev, hais ua dub ua dawb rau koj los tsis tau ntshai na. Tseem tshuav peb coob coob leej uas peb tseem yuav txhawb koj, tseem yuav raws koj saib, peb kuj tseem yuav pab koj na. Koj nco ntsoov hais tias ua neej nyob, thaum tias yus muaj suab nrov npe lawm, ces tus ntxub yus yeej muaj, tus xav thuam yus kuj muaj, tus yuav muab yus thawb kom yus poob tsag kuj muaj. Tiam sis qhov no uas lawv ntxub ntxub koj no, nws tsis tau yog tias lawv ntxub ntxub koj, qhov no yog lawv qhia koj na, lawv qhia koj kom koj ntse na. Lawv tseem qhia yus kom yus ntse xwb, tsis yog hais tias lawv yuav ntxub yus. Yog tias lawv ntxub koj, lawv hais li cas rau koj ces koj quaj ces lawv ces zom tsaws luag ntag lauj. Tab sis yus tsis tau ua li cas txhaum rau leej twg, lawv txawm hais li cas los ua siab ruaj ruaj li, tsis tau ntshai leej twg li ntag. Ua neej nyob, yog hais tias peb ntsib kiag lawv tim ntsej tim muag lossis zaum tsaws tham pem kiag lawv hais lus taw tes ntshis rau koj ntag, thaum ntawd mas mam mam saib thiab, mam mam hais thiab tsam yus hais yuam kev na. Tab sis yog hais tias cov sij hais nyob puag tom tej hais rau yus xwb na, cov koj mas yog cov ntshai yus na. Ntsib yus mas twb tsis kav hu yus, ntsib yus mas twb tsis kav ntsia yus, mas twb ntshai tsam yus paub nws thiab. mas nws tig nws puag nram tej thiab, tiam sis yus mus dhau mas nws mas hais tom yus qub qab xwb, mas hais tom yus pob tw xwb, mas ntxhi ntxhi mas hais tes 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 rau yus xwb. Cov no mas cov ntshai yus na. Lawv ntshai yus, lawv twb tsis kav hu yus, lawv twb tsis kam ua cas rau yus, yus dhau tau lawv mas sib ntxhi xwb. Cov no mas cov ntshai yus na, mas hais rau koj tias koj sawv rawm ntshai na. Txawm hais muaj ib nrab neeg lawv hais phem rau koj los tsis ntshai na. Lawv nyob lawv teb chaws deb deb, lawv hais cas rau yus yeej tau, tiam sis yus tsis tau ua cas, tsis tau ntshai na. Ua neej nyob, yog hais tias tus ntsib tim ntsej tim muag, tus ntawd hais rau koj se, mam mam saib thiab, tsam yus hais yuam kev na. Tab sis yog tus hais tom koj pob tw xwb, koj twb dhau lawm, ntsib nws nws twb tsis kav hu yus koj, twb tsis kav hais lus rau koj, koj dhau lawm, nws mam li hais rau tom koj pob tw xwb, cov koj tes txhais tau hais tias cov koj tes cov ntshai yus tshaj plaws na. Tam sim no koj los nrog tij laug Tsheej nyob, koj twb muaj suab nrov npe zoo nraug, txhua tsav txhua yam koj twb ua yuav tau. Koj twb yog ib tug tib neeg zoo nraug thiab. Kuv ntseeg tau tias txhua yam koj yuav tsum ua kom tau mus. Ua kuv pab txhawb nqa koj thiab, kuv kuj qhuas koj thiab. Ua qhov uas peb xav tau kom koj los nrog tij laug Tsheej nyob es neb los ua movie rau peb saib. Los ua movie rau peb saib, los ua tus phaj ej rau peb saib, koj los hu nkauj rau peb saib. Qhov no uas qhov peb cov uas peb rawv rawv koj, peb xav tau xav pom kom koj los yog ib tug phaj ej los hu nkauj rau peb saib. Qhov no uas qhov peb xav tau na. Tsis tas li ntawd, koj tseem nyuam qhuav los xwb, nrog tij laug Tsheej nyob xwb, koj tab tom nyuam qhuav pib nrov xwb, muaj suab muaj npe xwb, mas tus hais li cas rau koj kuj muaj. Qhov no mas yog qhov uas yuav hais rau koj kom uas tij laug Tsheej neb tsis sib nkag siab, neb hais lus tsis sib hum, neb nyob tsis tau ke los kuj yeej muaj na. Ua neej nyob peb Hmoob, yog thaum koj muaj suab nrov npe lawm mas tus nyiam nyiam koj tus txhawb txhawb nqa koj, tiam sis tus ntxub ntxub koj tus ntawd mas yog tus yuav thuam koj, yuav rhuav tshem koj na. Tab sis tsis ua cas, yus yog txiv neej yawg lawm. Yog txiv neej yawg lawm, lawv txawm hais npaum twg los yus yeej tswj yus tus kheej ruaj ruaj li xwb, yeej tsis ua cas li. Lawv hais xwb yeej tsis ua cas li na. Ib zaug no koj tseem yuav nrov tshaj qhov no mus thiab na. Tseem nrov tshaj qhov no mus tom ntej, tseem yuav zoo nraug tshaj qhov no mus thiab na. Uas zoo li lawv zaj nkauj hais tias 40 xyoo mam li zoo nraug no na. Koj tsis tau muaj 40 xyoo, koj tsis tau zoo nraug thiab os. Tom ntej no mus, tsis ntev no mus tshuav ob peb lub hlis lawm xwb, koj muaj 40 xyoo ces koj zoo nraug na. Lawv zaj nkauj hais tias tsis tau muaj 40 xyoo, tsis tau zoo nraug. Thaum koj muaj 40 xyoo thaum ntawd koj thiaj zoo nraug tiag tiag na. Thaum ntawd tseem muaj coob tus uas txhawb nqa koj, coob tus los caum koj, coob tus los hlub koj, coob tus los nyiam koj, mas thaum ntawd mas koj tseem yog ib tug uas muaj suab nrov npe tshaj qhov no mus na. Tab sis tam sim no tus ntxub koj yeej muaj na, tus hais li cas rau koj los yeej muaj na, tiam sis tej no tsis quav ntsej na. Koj yuav tsum uv kom dhau qhov no mus mas koj thiaj paub hais tias tib neeg nyob, tus phem yeej muaj, tus ntse yeej muaj. Thaum koj uv dhau qhov no lawm ces dhau qhov kev no ces yog hais tias qhov kev txom nyem no, txoj kev quav yeeb quav tshuaj koj kuj yuav mus dhau lawm. Qhov kev uas lawv hais dab tuag rau koj, hais phem rau koj, koj yeej twb yuav dhia yuav dhau na. Thaum koj dhia dhau qhov kev no lawm ces koj yog tus tib neeg ntse ntawd, hais lus tau ntawd, hais leej twg leej twg ntseeg ntawd. Koj yuav tsum paub hais tias ua neej nyob yuav ntse los yeej yuav tau mus kawm thiaj yuav ntse na. Ib rab riam yuav ntse los yuav mus tus hov thiaj li ntse na. Ib tug pas yuav ntse, kuj yog yuav muaj tus los hliav thiaj ntse na. Ib zaug no lawv hais li rau koj, ces yog cov no yog cov tab tom hliav koj kom koj ntse ntag lauj. Cov no yog cov tab tom hliav koj kom koj ntse ntag, qhia koj kom koj ntse ntag lauj. Mas cov no yog cov los hliav koj na. Mas thaum ntawd koj paub hais tias lub teb chaws no tseem tshuav tus hlub koj, tus nyiam koj, tab sis tseem tshuav tus uas phem tshaj, tus ntxub koj tshaj. Yog tias tij laug Tsheej coj koj los nrog tij laug Tsheej nyob li no xwb, tsis muaj leej twg hais li cas rau koj li ces koj tsuas hais tias ntshe mus txog qhov twg los lawv kuj hlub koj ib yam nkaus li xwb. Tab sis yuav tsum muaj tus los rhuav tshem koj, es koj thiaj paub hais tias lub ntiaj teb no yeej muaj tus phem thiab muaj tus zoo, tus siab dawb thiab muaj tus siab dub. Qhov no kom koj nco ntsoov na. Tab sis tsis ua cas na, qhov uas peb xav tau mas kom koj los ua tus phaj ej los hu nkauj rau peb mloog na. Koj tseem yog tus uas muaj suab nrov npe tshaj qhov no mus ntxiv na, mas kom koj ua siab loj nco ntsoov hais tias yus tsis tau ua txhaum rau leej twg, siab yeej tawv qhawv li tsis ntshai leej twg li. Koj lub hom phiaj tam sim no yuav los ua tus phaj ej rau peb saib, los hu nkauj rau peb mloog, qhov no yog qhov peb sawv daws xav tau xwb na. Ces kuv ua kwv kuv los hais lus li no rau koj xwb, los tham pem li no rau koj xwb. Ces hais tsawg koj yeej paub ntau na. Ces txawm kuv ua kwv hais tias hais tau siab, hais tau tsis yog, qhov twg siab koj los koj ho tso pov tseg, qhov twg tsis yog los koj ho tso pov tseg, qhov twg hais dhau lawm los koj ho tso pov tseg na. Qhov zoo ho muab khaws yuav na. Ces hnub no kuv ua kwv kuv los ntsib koj li no xwb, los hais lus li no rau koj xwb, lwm zaus mam li sib ntsib dua na.